November 17, in the year of 1951 is a historic day for Karbi Anglong, for it was on this day 71 years ago that Karbi Anglong and all the different tribes living in Karbi Anglong gathered together in order to commemorate the historic significance of that day. The Karbi Anglong Autonomous Council is making preparations to celebrate the day as Karbi Anglong Day. Come, let's us work together to bring greater transformations and glory to Karbi Anglong. Kardom, thank you, namaste. Daku pli ariri pena hoi cheng pon. 17th November is a red letter day for Karbi people and all citizens of Karbi Anglong. Karbi Anglong, as an autonomous district, was born on this day. 71 years since that day, history is still alive. Elders who toiled to clean the council mound narrate their stories. Ni lip ni hang, awne sige thul tang pet bu bang paru da so selo yila long popo neng si parong mase ke thul pet ke. Di pu rong ke kim ma hut tang ke nele tum sang tet bu krai se ha di pu en kore yu ke pan la a pe la pilang pe yu council ang long ke pan la pen ke hala hat pitar ang long ke pan council de su phi la pen nil tum ga hem kim lo kor se member nang dun lo la pen kor se member lo ni tum si ga trok si an si chu en dun long lo Check leng parsat dak po parko si pantai si bu pon lok po la marak pon bom. Kim lo ma yang so si bang pelang parot lo kam klemi tu man ye dak si nang bi pet lo. Tong thek ko pula railway station adong anglong so sap di siu phisa dak malo council phisa dak malo loka bahem ta dak malo yer khana ta anke dak si pas cebol chom ke hok ring dok sar pi sar pu non pen an ke ili non tor jo ta so karbi anta Haro crescer quebra, o quebra isso, hacen canang jealousy. Hai punia cikloang, arni kretroksian, jelong lolong rie metang. Labang so ha mi kim ke rong khang pe na Karbi ri chu si ke panam cheng lo papan lo la se ni tum ke e rong pen arni sisi pamase arni sisi panun cholo. The administrative unification of the Karbi people on 17th November 1951 was a historical landmark. Looking back 71 years since, Karbi Anglong has come a long way. Karbi Anglong today is the picture of growth and all-round accomplishment. Haro crescer quebra, o quebra isso, hacen canang jealousy. Hai punia cikloang, arni kretroksian, jelong lolong rie metang. Jelong lolong rie metang. Jelong lolong rie metang. Haro crescer quebra, o quebra isi, hacen canang jealousy. Hai punia cikloang, arni kretroksian, jelong lolong rie metang.
long lo long rie me thang che long lo long rie me thang sangkur birta lengjam karbi ke jogalam sangkur birta lengjam karbi ke jogalam sing marong chi jua charnam jeng toy jeng ni rawang di purong sofian jeng toy jeng ni rawang di purong sofian karbi cingrum cenga sengkan phurkimo seng tenene lang phurkimo seng tenene lang haro cresir quebra o quebra isi aseng kanang jealousy hai kunia cikloang arni kretroksian cilong lolong rie me thang cilong lolong rie me thang cilong lolong rie me thang mumang kang ting siring cenek lam kisai plin mumang kang ting siring cenek lam kisai plin semson korsing la pensar sing mandet ke ya tirim long ke jogang ring mandet ke ya tirim long ke jogang ring adap sampri bang ering ture karbi asin ture karbi asinin haro cresir quebra o quebra isi asing kanang jealousy hai kunia cikloang arni kretroksian celong lolong rie me thang celong lolong rie me thang celong lolong rie me thang bang nono radoan kacing rum awaikan kai taloni lisen kacing sam bang nono radoan kacing rum awaikan kateloni lisen kacing sam Keng kamang di dam nang cing turape dapan Keng kamang di dam nang cing turape dapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji cenam Hampang peklar vegji cenam Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning, that is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. Keng kamang di dam nang cing turape dapan Keng kamang di dam nang cing turape dapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji cenam Hampang peklar vegji cenam Haikoni kretroksi ningkan pharu kresir kera ningkan poker arni ke iltima phurkimu lo Halaso arni aphan RD PC Karbi Anglong Autonomous Council hinpe Karbi Anglong de mate Karbi Anglong arani upamansi puthot laso phurkimo kapangjang jiaphan jisik ponbom lo laso arni ke ningkan toxicera isi aprang Karbi lapen khai krehini ka chingrum arani lo lasi wang ikpet non Karbi Anglong amumang aphan keng kam isiwet pen kabaprang atwar le humri lonang kardom kurwang thu non so karbi du
kerenga luti chilo nang Toronon so karbido kay kerenga luti chilo nang Tilong ribinong la Karbi anglong Do amri mirlong Do rong khang chin thong Do ni lip lum ba chong